Hai guys, welcome back to my channel. Jadi kali ini aku akan membuat slime lagi. Oke guys, jadi kita akan membuat slime lagi. Yeay! Ini nggak tahu nama slime-nya apa. Berarti nanti pas sudah jadi nanti aku akan kasih nama slime-nya. Yeay! Jadi kalau kalian penasaran, let's get started. Bahan-bahannya yang kalian butuhkan adalah lem. Aku pakai water glue, jadi bisa terserah, bisa pakai lem apa aja. Kalau aku pakai water glue. Air, aku pakai air biasa ya. Sabun, aku pakai merek Lifebuoy yang cair. Ini yang lemon gitu ya. Jadi maaf aku pakai teko-teko gara-gara aku males banget ambilnya kayak gitu ya. Pewarna, aku pakai pewarna ungu ya pewarna ungu aja, ungu tua. Oke, terserah mau pakai pewarna atau enggak. Kalau aku mau pakai pewarna ya guys. Yang terakhir adalah slime activator. Ini slime activator ya, bukan lem boleh slime activator. Jadi bahan-bahannya alat-alat yang maaf ya. Jadi alat-alatnya yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Aku pakai sendok plastik. Jadi mari kita mulai. Jadi pertama-tamanya yaitu kita pertama masukin lemnya ke wadah. Terserah kalian pakai yang sederhana atau kalau kotor. Ini aku lagi mau buka. Ini sedikit lagi, masih ada banyak. Oke. Nah, kalian terserah mau pakai berapa. Aku pakai 2 sendok. 2 sendok ya. 2 sendok. 1 dah. Setelah itu mari kita aduk. Aduknya perlahan-lahan. Aduknya perlahan-lahan ya. Tahap kedua adalah kita masukin air. Jadi aku masukinnya 1 sendok. Ini segini. Nah, tuangin, kita aduk lagi. Maaf ya kalau ada suara-suara gitu, gara-gara ini asar. Ya, itu suara masjid ya. Maaf banget kalau ada suara-suara itu suara masjid. Oke, dan aku yang mau tambahkan lemnya lagi 1 sendok. Oke. Tunggu. Nah, ini aku tambahkan setengah ya. Nah, setengah aja ya. Aku masukinnya cuma setengah aja. Terus kita aduk lagi. Ini kayak gini kan. Tahap ketiga kita masukin pewarnanya. Jadinya aku pakai sedotan biar nggak kebanyakan ya, biar penuh. Nah, kita buka. Wow, gelap ya. Aku pakainya kebanyakan. Ya. Nah, pas kita sudah, maaf ya tadi ada suara-suara biarkan gitu, itu ada shadow gitu. Dan ini warnanya kayak
warna ketua-tuaan ya. Tadi tuh ada tangan aku jadinya kayak aneh. Aduk lagi sampai pewarnanya rata. Ini tuh kayak muda. Dan tahap keempat, kita masukin sabunnya ya. Sabunnya tadi terserah aja pokoknya. Aku nggak berani, aku pakai sendok aja setengah ya. Terserah kalian sih mau pakai sabun apa juga. Kalau aku pakai sabun baik, dan aku pakainya setengah segini, bisa lihat sendiri segini. Lalu kita aduk ya sampai merata. Gimana sih, kayaknya ini kurang deh kayaknya ya. Warnanya kayak jelek. Kalau di kamera warnanya jelek ya guys, tapi kalau aslinya bagus. Oke. Dan aku kayaknya mau tambahin pewarnanya lagi. Oke. Udah ya. Sorry banget ya kalau misalnya ada suara-suara. Maaf ya, tadi tuh kayak ada suara-suara gitu. Kita aduk lagi ya sampai merata. Kalau sudah, kita masukin slime activator. Tambahkan sabunnya lagi ya, gara-gara kayaknya sedikit batu. Tambahkan. Segitu aja, sedikit aja ya. Aduk-aduk sampai merata. Nah, lalu kita masukin activator. Maaf ya, suara sedikit ya, sedikit demi sedikit. Lalu kita aduk sampai menggumpal. Oke, mau jadi. Masukin lagi. Maaf. Aduk sampai menggumpal. Belum menggumpal. Agak menggumpal ya. Udah, kita aduk lagi ya. Tadi aku tambahkan slime activator lagi sampai dia menggumpal. Aduk terus, aduk sampai dia final texture. Aduk sampai membersihkan wadah, dan ini sudah membersihkan wadah tapi masih agak lengket, jadi aku pakai tangan. Jadi aku mau kasih activator dulu, agak baik biar kena tekstur, tapi nanti tunggu selesai. Ya udah, dan ini sudah jadi, tapi masih agak lengket ya. Ini masih agak lengket. Ini stretch teksturnya. BTW ini masih lengket banget, jadinya aku mau kasih activator lagi gara-gara masih lengket banget ya. Dan sampai tangan aku tadi, dan aku pakai tangan aja ngaduknya, gak pakai sendok. Males ya. Ini busa ya. Kalau busa enggak apa-apa ya. Aduk-aduk lagi terus. Maaf kalau backlightingnya kayak apa gitu. Ini sudah jadi, yeay.
Maaf ya tadi suruh mobil. Ini teksturnya stretchy, crunchy juga. Aku mainin bawah. Bunyinya enak, agak nyaring dan juga stretchy ya, agak sticky, soft and ya crunchy lah, audible. Jadi aku namain foam slime, nggak tahu juga namanya apa. Kalau kalian, aku nggak tahu namanya apa, tapi enak banget, original foam apa. Tapi ini nggak tahu, kalian aja yang kasih tahu namanya apa. Tapi di komen ya. Dan thank you for watching this video. Jangan lupa di like, comment, and subscribe ya. Kalian harus subscribe karena subscribe itu gratis loh. Dan thank you, bye. Jangan lupa di like ya. Thank you, bye.